Good evening, everyone, and welcome to Talk for Play. Take two, take two by three. So take two. Good evening, everyone. Welcome to our special show, Talk for Peace. Please talk. And today with us, because actually on the 20th of September, it's International Youth Day. So today we here with two youth and another youth online. So let me introduce you to our guest speakers. Lady first, เภสัชกรหญิงพลินเทพทัศน์ and Vector. Good morning, everyone. Good morning, Ajahn. So take two again. See, good morning. So, sorry. So don't worry. Every time it's morning somewhere, right? Oh, yes, evening. Yes. I think because we excited to see all of you. So please, when you saw us, when you watching us right now, please use your finger, press on the share button, and let the world hear youth voice. And I also used to be youth. I used to be novice, and today we are gonna talk about our youth center and also youth as the future, no, as the present, not future, right? And that's why we have like a representative of young generation, different generation, and we're going to spend approximately maybe 60 minutes maximum, hopefully. To be honest, because every single time our audience seem to enjoy with themselves. they share a lot, they wrote a lot of messages talking to each other, not to us. And this is going to be conducted in English, but from time to time we're going to translate in Thai for you. So let hear. That's it. Youth Center ชื่อภาษาไทยคือ ศูนย์เยาวชนส่งเสริม ศูนย์มีความร่วมมือด้วยเนาะใช่ไหมคะศูนย์ความร่วมมือเยาวชนส่งเสริมไม่ใช่ส่งเสริมเยาวชนเพราะเราต้องการเยาวชนอย่างนี้มาส่งเสริมเยาวชนชื่ออะไรครับสวัสดีพระอาจารย์ครับสวัสดีทุกท่านครับชื่อชนายุทธเดชชนาลาดวลิศชื่อเล่นชื่อเวกเตอร์ครับตอนนี้ศึกษาอยู่มัธยมศึกษาปีที่4ที่โรงเรียนเทพศิลป์ครับอ๋อเสียงนุ่มทุ้มไม่รู้ได้เสียงได้พ่อหรือได้แม่ครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันอันนี้ก็ไม่ทราบต้องถามวันนี้จะบอกว่าแม่ญาติโยมไม่เห็นคุณพ่อคุณแม่แต่พ่อแม่อยู่ตรงนี้นะครับคุณแม่หนึ่งกับคุณพ่อม่อนผู้ที่ถวายเครื่องถวายให้ใช้นะต้องบอกอย่างนี้ก่อนเพราะว่าเครื่องเป็นแบบโปรโตไทป์เราจะได้ใช้แล้ววันนี้น้องแอมก็แชร์ว่าเดี๋ยวเขาเรียกอะไรเหมือนพระอาจารย์งดใช้อะไรไปบ้างเพราะมาใช้กระบอกน้ำลดพลาสติกไปเท่านี้ก็จะเอามาชั่งแล้วก็จะได้วัดได้ว่าลดเรื่องของคาร์บอนฟุตพริ้นท์ไปเท่าไหร่ด้วยนะครับญาติโยมเห็นไหมว่าตอนนี้อยากจะชวนทุกท่านมาฝึกภาษาอังกฤษฝึกสนทนากันจริงๆชื่อภาษาไทยของ Talk for Peace ก็คือสันติสนทนานะครับ but to make it more inclusive tonight we have special guest with us now our guest gone Heidi can you hear usทำไมเหมือนอินเทอร์เน็ตไม่ค่อยดีเหรอคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเลยนะOkay so let me so you work but not mine quite interesting okay don't worry yes hello good evening Heidi welcome to our Talk for Peace please talk episode 2 how are you today Amazing. Thank you for having me. Sorry? Amazing. Thank you for having me. Okay. Thank you for being here with us. And I'm not sure why I cannot read the comment.
Now I can see the comment. Okay. Hi everyone. Namaste และสวัสดีทุกท่านค่ะ from น้องบีนะครับเจริญพรโยมนุชจรีและก็เจิมใจด้วย So today Dr. Big Netawut Suksomanat not here with us because he has a meeting until 9 p.m. If you stay here long enough, you're gonna meet him. Okay, so now, first of all, we ask all of us to introduce themselves. What do you think, Heidi? Is it okay to do self introduction? Yes. แนะนำตัวเอง So we're gonna start with the youngest one. So โยมตุ๊กบอกใช้คำว่าเยาวชนเกื้อหนุนก็ฟังดูดีนะส่วนเยาวชนเกื้อหนุนฟังเหมือนกองทัพเล็กน้อยนะ ดูเหมือนกองหนุนเลยแต่ดีขออนุญาตรับไว้พิจารณานะโยมตุ๊กพอว่าไงคะ ดูดีค่ะ ดูดีค่ะ Okay, so now maybe briefly could you please tell us who you are, what you're doing, not just only 15 years old and studying at the Tepsurin. Tell us who you are, what you want to be in the future, maybe. Good morning, good afternoon, everyone. Again, my name is Chanayudet Chanaladuris of Vector. Right now, I'm working on a program with my friends called Dek Tamkin. Is our purpose is to we want the youth to have the skill set, to be accepted by the common world, that they have worth in themselves, that their skills are not to waste, that their skills are inherently worth something. That is the main purpose of the program. I have to preface that after listening to Dr. Sirikun, Laukaikun, or otherwise known as Pinui, it awoken something. Pauladi, right? Yes, Pauladi. It awoken something in me. It made me feel wholeheartedly that I want to create an impact on the youth and to let them know that the earth is not just us. It's for the future generations beyond us. So I think it's a good time to make the youth acknowledge these strengths that they have and acknowledge their part in the world. Okay, it's very nice what you share. It's amazing. And we call like หล่อมาก and also พี่ตุ๊ก said มาค่ะคนหล่อบอกต่อด้วย Okay เด็กทำกินโยมตุ๊กจะใช้ภาษาอังกฤษเด็กทำกินไว้ยังไงbecause you want to now heavy rain. Yes. Okay, so skill set like begin with mindset, right? So Yes, you have a yes, great yes. mindset because you met กัลยาณมิตร like พี่หนุ่ย right? So from Pauladi, I think your She is mom, my idol. you are what? She is my idol. Oh, Dr. your Sirikun. idol. Okay, so very nice. Actually, she once talked in Talk for Peace as well with her หมูแดง I think her daughter, right? You're not sure หมูหวาน I'm not sure not หมูเด้ง absolutely. Okay, sorry, just teasing you. Hopefully if you hear it, you don't get mad at me. And what about you, น้องแอมพลิน To introduce myself, Yes. before I start, after I hear non-vector sharing, it's like, wow, I have hope. It's like I have someone to introduce to the CER network, and maybe our first youth ambassador for the YEP Center, maybe. Okay. Yeah, this is. You need to elaborate a bit because someone never heard about SIA. What is SIA? Start with our YEP Center. Okay. We wanted to like empower youth. It's not that we are looking for youth volunteer, but we looking for partner.
Yeah, and we can empower them by like linking them to our network, which we have the local, national, regional, and global network. Okay. And I could say that our official international network is called SIA. It stands for Southeast Asian Youth for Humanity. Then this network is under Crisis Dialogue Center, and it's like I'm the only one that link them. Yeah, but the only one isn't enough. Maybe like my insights or anything that I share to the network, maybe not enough because it come from me. I need some partners to share, to exchange with the network, and I think, that's why I think I try to looking for some partner, some Okay. youth. Okay, Yeah, for your information, what Pauline just shared, it's not about we don't need volunteer. No, we need volunteer. Yeah. But the purpose of Yep Center itself, not just that we need volunteer, we need leaders, youth leaders to work with us, so we can learn from each other, and we can do great things together. That's the purpose. But back to your self introduction, because Victor already introduced himself because he listened to Pinoy talk. Because I think at the time he followed his great parents in the project, right? For Laudi, and then that kind of the awakened him. Now enlighten us. What enlightened you or what awakened you? And then we have Heidi waiting for this self introduction. Yes. My name is Pauline Hepat. My Okay. nickname is M. Actually, I came from the whole different field from what I'm working for right now. I'm from the side, the pure side field. Pharmaceutical side. Yes. Right. And yeah, um, if Long Victor said Pinoy inspired something in him, I would say Prajan because of Prajan in my case. Yes. Because when I like spending time doing nothing except preparing my thesis defense, I was like just sitting at home, doing nothing, just like research and take a rest and research. Yeah, it's like a ideal life for some people, but for me at that time, I feel like, wow, I waste my time. I have a plenty of time. I want to make it more meaningful. And Yeah, you sure that you came to the right place? definitely right Oh. place. Yeah, and lucky me, I scrolled through X, and I saw some short video clip of Samaha Taiwan, and and so much anything happened a lot, and I found Parajan. Oh, could you talk about 2 years ago? Yes. X at that time is Twitter, right? And Yeah, then now so it's many X. young generation, they listen to Pramaha Taiwan talk, and they created the short video and Yes. post through the Twitter. Yeah, the short And- clip which the funny part of Okay. his talk. Oh, funny part. We cannot use education. We need to use entertainment. Education plus entertainment. Yeah, I think that's a clever way to get into the young generation. Okay. So that's from Pauline and Vector to young generation. Now we have someone from Gen baby boomer. No, just kidding. Okay, now it's your turn, Heidi, because you are amazing. You used to be amazing youth. Now you amazing leader. So But please. we can't pass on baby boomer really. Yes, definitely. Without baby boomer, we couldn't be born, right?
Just for clarification, I'm not a baby boomer. I don't have anything against the baby boomer. No, you don't need to tell that. You do not need to clarify that because anyone can see that you like Gen Alpha, right? My mother is a baby boomer, but that's a whole nother Oh, story. okay. But speaking, thank you. First of all, thank you everyone at IBHAP Foundation for having me in your lovely Mm-hmm, Talk for Peace, Please Talk sessions. I look mm-hmm, forward to them every week, to be quite honest. Um, mm, that being said, I want to say that introductions are hard for me because, you know, I in the present moment, I'm so much just being inspired by life. So mm-hmm, for introductions, also, I become a little shy because I don't want to, as you say, brag or things of that nature. I just really want to share my story, so to speak, to be inspired and also to have impact for the world. That being said, a little bit about me is I am American from U.S. and I um, work in many different aspects as a project manager. I love this space, so I'm always helping people. I originally wanted to go into science and medicine. That didn't quite happen for me, but I found another avenue to have mm-hmm. impact. And as a project manager, I'm always supporting and helping others. So I'm still doing, in my opinion, my duty here on Earth. Um, but another fun fact about me is that I did receive a volunteer achievement award, lifetime achievement award for my Wow. volunteering work in 2015. So 2015. So again, I think some of our audience used to hear this story. Uh, Heidi received the volunteer achieving achieving award, right? Can you a repeat the name of the award again? lifetime achievement award. Wow, lifetime like Oscar that they give to Robert De Niro or something like that, right? And you received that from President Barack Obama. Exactly. Yes. Wow. See, it's extraordinary people who can join our talk. But I was thinking about this because it was 2015. That means I need to work on another one, right? Hmm. And now I heard that you teaching like Saturday school managed Yes, by Bangkok Metropolitan as well, right? yes. So the first half of that session has been completed, and but I would like to just give you a synopsis of what Saturday School is, and it's Mm-hmm. definitely relates to the topic of today. And Mm. the Saturday School program is a lovely program, like you said, sponsored by the the Buddhist. I'm sorry, Bangkok Municipal Foundation, DMF, I believe. Mm-hmm. And there's all these different type of schools, and most of them they have different topics, and it's not all English. Obviously, I chose to participate in the English class and for Saturday School, basically teaching and conversating the age school children in English. The two comments I wanted to make about this program: it accepts all volunteers. Their Mm. second session actually is beginning, I want to say in December, and they accept all ages for volunteering. There's so much to do in this platform. You don't have to be a teacher. The volunteering experiences or opportunities is very vast with this organization. The second thing that I wanted to say about the organization, in my class, we had three youth, not baby boomers,
but they we had two high schoolers, and I was so impressed by them. They were responsible for making the lesson plans for each week, and they showed up on time, and they were very much, and I was very much inspired by them of how professional they were. They were, I want to say, I don't know the levels in Thailand, but they were definitely in high school. I don't know if they were very close to finishing, but they were either, I don't know. In the US, we have 11th and 12th grade. So I think if I had to guess, they were probably 11th grade. And that being said, they ran the show, and along with, we had another youth. He had very recently just graduated college, and he was one of the principal main teachers. He taught in English and in Thai, and I wish I could have had him on at some point. I believe that would be an opportunity for to have them on. But the Saturday School program is just one of many organizations I work with in Thailand, because I really want to be a part of the community. And for me, as a foreigner, and that term really, I think you hate that term. yes. Yeah, you used to say that. You are our guest. Don't use foreigner word. I'm a guest, yes. So, but in the Yes. meantime, as a guest, I stick out, but I want to blend in by being impactful. And so I try to do outreach as much as I possibly can to the vast organizations there is in Thailand. Can I explain my observation I see in Thailand and organizations? Okay, please. So, especially with the youth, I met many youth organizers in Thailand and in Bangkok in particular, and they told me there's an organization for youth to do kind of entrepreneurship and starting foundations, and they connect with each other. And I saw the connection because every time I would go to another organization or foundation, someone from another organization was there or had participated. So the network of volunteering and organizations in Thailand is probably the most vast I've ever seen. In all the countries I've been, Thailand had their network of, not just for the youth, but just in general, and the youth are running it, to be quite honest. The vast networks of organizations is amazing. So I am very inspired. I did not expect to see that, but you learn something every day. Wow, very nice. Thank you very much. And you'll need ถามว่าวันนี้ไม่มีศัพท์ภาษาไทยเหรอคะ so we need to do it a bit more inclusively, so I'm gonna ask our gift our person, both of them to translate this in Thai a bit briefly. Could you please help us, two of you? We can improvise, no need to worry. So what you heard from Heidi, and you think you want to share with the audience in Thai, please feel free to speak it in Thai. By the way, okay. So let Mang first right now, and Vector and Palin can help later. เมื่อกี้เขาพูดถึงโรงเรียนที่เขาไปช่วยสอนวันเสาร์นะเขาเป็นโครงการที่ร่วมกับทางกรุงเทพแล้วเขาก็ฝากข้อสังเกตเขาเมื่อกี้นิดนึงว่าจริงๆแล้วในแง่ของเครือข่ายที่คนดีๆที่ช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรเงี้ยเขาก็เห็นเยอะมากเลยเมืองไทยแล้วก็หลายองค์กรก็เยาวชนเป็นคนที่รันเป็นคนที่บริหารจัดการเรื่องพวกนี้เองก็ความตั้งใจคล้ายกับ
ที่เรากำลังทำอยู่กับเย็บเซ็นเตอร์นี่เองเนาะซึ่งก็เป็นเรื่องปกติ มีเสียงแทรกไม่ทราบว่าพระอาจารย์ทราบไหมเจ้าคะมันมีเสียงแทรกตลอดเวลาเจ้าค่ะเนื่องจากฝนตกหนักจนทอนอันนี้ต้องอนุโมทนาใจคัตสึด้วย พอดีว่า2จิตอาสาเราไม่ยอมแจ้ง มีฟ้องเล็กน้อยคือขออภัยน้องดาวมีเสียงแทรกเหรอแทรกเวลาที่ไฮดี้พูดหรือว่ายังไงเอ่ยมันเป็น คือ ก็ไม่ มันน่าจะเป็นที่สัญญาณใช่ไหมมันเป็นสัญญาณฝนตกหนักอาจารย์ที่นี่มันมีฝนตกหนักแต่มันมีเสียงอะไรเหมือนช็อตๆด้วยอาจจะฝากโยมม่อนเอาอันนั้นใส่กล่องเลยก็ได้ออนส่งใส่กล่องโน้นเดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไงน้องนีน่าบอกต้องมีคนพูดภาษาอังกฤษคนหนึ่งแล้วคนแปลคนหนึ่งค่ะโมทนาแสดงความเห็นน้องนีน่านะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้ทำอย่างนั้นหรืออาจจะมีแปลสรุปบ้างเนาะเพราะว่าอยากให้ชวนทุกท่านมาร่วมฝึกฟังภาษาอังกฤษกันแน่นอนแหละก็จะพยายามไม่ทิ้งญาติโยมก็จะมีแปลอะไรนิดนึงเวกเตอร์มีอะไรแปลเสริมไหมครับจากที่ทางพระอาจารย์หยิบบางส่วนแปลไปจากสิ่งที่โยมปุ้ยบอกไม่ใช่เสียงฝนค่ะเสียงคนพูดสะท้อนกันเสียงคนพูดสะท้อนกันเหรอตอนนี้พระไม่ได้ยินนะเพราะพระก็ใส่หูฟังตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นบอดี้การ์ดมาดาม President from USA I feel like I am bodyguard because I need to listen to this all the wayอยู่เจ้าค่ะอ๋อโอเคอ้าวน้องดาวขึ้นตอนนี้เสียงเป็นยังไงบ้างนะอาจารย์พรคุณไฮดี้ชอบใจหัวเราะใหญ่เลย someone commented that you love it so you laugh Do I love? laugh Yes, I laugh. Okay so don't worry please feel free to comment so then we know that how the quality of sound and pictures okay so น้องแอนมีอะไรเพิ่มเติมไหมคะจากที่ไฮดี้พูดนี่พระอาจารย์สรุปเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคตัวไฮดี้ตอนแรกๆเขาพูดถึงเรื่องการที่เขาได้รับรางวัลLifetime Achievement Award ด้วยนะครับคือในฐานะที่เป็นเยาวชนเสียงมันโอเคไหมครับแค่เสียงมันมีเสียงหุ่นยนต์แทรกเหมือนเสียงวิทยุสื่อสารโอเคไม่เป็นไรอ้าว I have a question เดี๋ยวนะตอนนี้ทุกคนมิวแล้วเสียงหายไหมตอนนี้ปิดไมค์ทุกตัวแล้วเสียงดีขึ้นไหมเสียงดีขึ้นเหรอดีขึ้นจริงๆด้วยนะแสดงว่าเราไม่ควรจะมี2ท่านนี้ออกไป โอเคเดี๋ยวมันน่าจะมีเสียงดีขึ้นไหมฮอนญาติโยมเสียงดีขึ้นเหมือนนิสัยอาตมาเลยดีขึ้นชัดเจนเลยใช่ไหมฮอนเนี่ยโยมม่อนขนาดอยู่เป็น invisible man นี่สุดยอดเลยเสียงดีขึ้นชัดเจนเลยคำถามคือมันเป็นเพราะอะไรนะปกติไมค์หลายตัวเราก็ใช้ไมค์หลายตัวนะอาจารย์ฮอนแหมตอนนี้มาทำเสียงละเอียดสินะทั้งดาว ไม่ได้ต้องสื่อสารสิเวลาไม่งั้นเราจะคุณภาพเสียงแล้วเดี๋ยวญาติโยมคอมเมนต์มาเขาก็จะรู้สึกว่าเสียงของเขาไม่ได้เป็นที่ได้ยินจากเรานะคราวนี้ขออนุญาต
ลองเปิด1ตัวได้ไหมนะอาจารย์ทรแล้วก็ลองให้คืออาตมาปกติใช้ไม่มีปัญหานะแต่เนื่องจากเราเพิ่งใช้ไปแค่2 ครั้ง Sorry for a bit technical problem Heidi so now I think original at the beginning I thought that it was about the rain but now we know that it's not about the rain it's about human beings โอเคลองคนนี้ลองเวกเตอร์เริ่มมาไหมลองพูดดิครับเวกเตอร์ลองพูดครับได้ยินไหมครับโอ้เสียงเวกเตอร์ดีมากนุ่มทุ้มดีจังเลยคราวนี้ลองเหน็บไว้เลยครับครับ Okay now it's okay Yes. right and เวกเตอร์พูดเรื่อยๆครับเราจะได้รู้ว่าเสียงมันเริ่มมีปัญหาตอนไหนเราบอกว่าเราพูดครับ เวกเตอร์เป็นคนพูดน้อยครับต้องขออภัยญาติโยมด้วย เราเป็นเด็กทำธุรกิจใช่ไหมครับพอดีตัวโครงการเด็กทำกินไม่ได้เป็นธุรกิจครับเราใช้คำว่าเด็กทำเป็นเด็กทำกินครับเด็กทำกินโทษทีอาจารย์เอาธุรกิจมาจากไหนเนี่ยจากคุณพ่อคุณแม่นี่เองอันนี้เป็นโครงการครับคุณพ่อคุณแม่เป็นปันฝันพันบัญชีปันฝันเมล็ดพันธุ์บัญชีปันฝันเมล็ดพันธุ์บัญชีเมล็ดหายตอนนี้เสียงยังไงน้องแอมลองพูดนิดนึงเสียงพอพูด2ตัวมันเสียงมันไม่ดีเหมือนมันเริ่มเหมือนตีกันแต่เสียงแทรกเมื่อกี้ยังไม่มานะคะดูยมตุ๊กน่ากลัวไปนะน้องวิกเตอร์หน้าซีดแล้วเนี่ยยมตุ๊กบอกว่าถ้าไม่รู้จะพูดอะไรบอกรักพี่ก็ได้ครับน้องโอเคถึงน้องจะพูดภาษาอังกฤษน้องอ่านภาษาไทยได้นะน้องไม่ใช่ไฮดี้แล้วยมตุ๊กพระอาจารย์ก็ชอบไปเชิญคนพูดน้อยเหมือนพระอาจารย์เองมาพูดเนาะหยอกโอเคเสียงแทรกหายไปแล้วเสียงดีขึ้นเหมือนนิสัยครูขิงค่ะนิสัยดียอยักษ์กรันโอเคแต่มันมีเสียงนิดๆมันมีเสียงที่โอเคไม่เป็นไร so แสดงว่าไม่ได้เกี่ยวตอนแรกยังนึกว่าเป็นเพราะมีไฮดี้เข้ามาด้วยดังนั้นเดี๋ยวนะเราจะใช้วิธีไหนดีถ้างั้นค่อยเปิดตอนจะพูดไหมคะอันนี้ก็ปิดก่อนลองดูสิแล้วคือจะให้มังเดเรเตอร์พูดอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยเหรอตอนนี้เสียงเป็นไงบ้างญาติโยมเสียงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจริงๆด้วยหยอดวันละนิดจิตแจ่มใสเดี๋ยวน้องยังไม่มีภูมิคุ้มกันนะต้องบอกน้องวิกเตอร์พี่ตุ๊กเนี่ยเป็นผู้ให้กำเนิดน้องเอ็กโคนะครับพี่เขาจิตใจดีนิสัยดีเป็นหัวหน้าทีมอีเวนต์แต่วิธีหยอกของพี่ก็อาจจะทำให้น้องช็อกได้อันนี้ยังไม่ได้เปิดตัวไหนเลยใช่ไหมอันนี้ปิดไว้ค่ะแต่นั้นมันขึ้นสีแดงเวลาปิดไว้ขึ้นสีแดงแต่เสียงก็โอเคโอเค now Heidi people just enjoy your smile so everyone love your laugh so now the signal is clear พระอาจารย์แอบบางอย่างไหมคนหรือเปล่านะแบบอยากพูดรูปเดียวนี้แหมผ่านOkay so let's continue we have around 20 minutes left so how we gonna talk more about what you already did on behalf of เด็กทำกิน right also can he talk about and Pelin talk about their mindset and working in these their initiatives okay thank you for your question you not just only smile you have a sharp mind a great question okay so talk about mindset behind the skill set that you and your friends working with the เด็กทำกิน project
and this is secret because Vector want to help us create develop website and we have website he didn't want us to talk about this on air because he didn't want to what they call promise what he's not sure. So now we're gonna convince him by telling you the secret. Okay. Okay, so I have to start off from saying that Dek Tamkin is not a company, or so to say, is more of a program that we want to, what do you call it in English? อุปถัมภ์ we want to train and we want to create a skill set for the youth, like from middle school to college level, because we believe that this is the most suitable range to start working and start creating projects. Yes. Okay, don't worry. Sorry. Our mindset is more of like, being a child doesn't mean that you are worthless, or being a child doesn't mean that you have to just study. Studying can be great, yes, I won't argue, but studying can be done in lots of forms, such as doing it by yourself. So we decided to work on a project. We started from a group of friends. It's not a project, sorry, it's a program. Okay. Dek Tamkin program. Yes. The first two companies, or so to say, that entered the program is both from my friends, both from my close friends. The first one and the more prominent of the other is on art UX UI design, graphic designing company. I have examples, but it's not easy to share, right? Yes, because I have another friend over in Australia. He commissioned this company to create an app design for them, so he can use in his pitch project, or so to speak. The other one is a little bit more confidential. I can't talk much, but we are aiming to expand into. Okay, I have to preface first that during RAW season, RAW is mandatory. It's not mandatory. What do you call the reserve training? Yes, the reserve army training. In my school, or at least in my school, they put it in Wednesday and push the classes in Wednesday to other days, resulting in sometimes I have to go home at 6:50 p.m., which is a horrendous time. Traffic is oh my god. So, and another problem we encounter is we lack food because all the food stores in the school has closed, and the only available food for us to eat is mama, is instant noodles and a little bit what do you call them, over expensive fried food in the front of the school. So we want to create a project that can import healthy food from outside, or from outside the school, with maybe older Depstrin students, so that we can source in healthy food for the students that have to study for long periods of time. เด็กทำกินนี่เดี๋ยวนะอันนึงต้องบอกว่าไม่แน่ใจฟังแล้วไม่แน่ใจว่าอันนี้เด็กทำกินหรือเด็กหากินนี่ น้องแอมแปลหน่อยพี่น้องแล้วลืมทำเสียงเมื่อกี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งแซวพระอาจารย์ว่าฉันว่าพระอาจารย์จะกลับไปฝึกทำเสียงเข้มๆแบบน้องแน่ๆอีช่วยแปลหน่อยสิ อาจารย์โอเคอาจจะจำได้ไม่ทั้งหมดไม่เป็นไรเดี๋ยวน้องช่วยเสริมได้เพราะน้องเล่าเป็นคนเล่าเอง ก็คือ
เอ่อเหมือนเป็นเทรนนิ่งโปรแกรมนะคะเด็กทำกินเข้าใจว่า initiate โดยน้องเองใช่ไหมคะแล้วก็ตอนนี้มีเครือข่ายด้วยที่ในส่วนของทำกราฟิกดีไซน์ใช่ไหมคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คืออะไรแล้วล่ะคะน้องเป็นนำอาหารที่ดีต่อสุขภาพเข้าสู่โรงเรียนในช่วงรอดอที่เราต้องเรียนตั้งแต่ประมาณ 6 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นซึ่งช่วงนั้นร้านก็ปิดหมดแล้วใช่ครับร้านในโรงเรียนส่วนใหญ่จะปิดอันนี้ก็อินิเชตมาเพื่อแบบแก้ปัญหาที่เจอนี่เลย Good Health and Well-being แถม Zero Hunger ด้วยเป้าที่2และเป้าที่3เลยนะครับแล้วจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเนื่องจากตอนนี้เป็นอาหารสุขภาพนะเมื่อกี้พี่ชายกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดต่อไปมีปัญหาเนี่ย IBHF Foundation ช่วยได้เพราะเรามีมาม่าที่บิณฑบาตแล้วโรงเรียนสาธิตจุฬาใส่บาตรมาแต่ว่าบอกญาติโยมผู้ปกครองครูบาอาจารย์สาธิตจุฬานะวันพรุ่งนี้เราจะเอาอาหารแล้วก็อื่นๆที่ญาติโยมนำมาถวายเนี่ยเอาไปมอบให้กับมูลที่เพื่อเด็กพิการเพื่อที่จะไปช่วยคนพิการที่เชียงรายนะเพราะว่าญาติโยมที่มีความท้าทายทางด้านร่างกายก็จะประสบปัญหาความลำบากยากเย็นอาจจะมากกว่าคนทั่วไปนิดนึงแต่ว่าก็ไปเนี่ยก็น่าจะช่วยได้ทั้งคนพิการแล้วก็ท่านอื่นๆด้วยมีอะไรเพิ่มเติมไหมนะครับของน้องขออนุญาตเสริมตรงที่คุณคาสุเขาพูดมาครับคุณคัตสึเลยเหรอครับคือนี่แหละครับคุณคัตสึเขานิสัยอย่างนี้แหละครับเขายังไงนะครับตรงด้านล่างสุดเหรอล่าสุดเขาบอกว่าน้องเคยทำมาม่ากินเองตอนเรียนรอดอเหรอคะแปลนรกไม่ใช่ครับคือต้องพูดก่อนว่าที่โรงเรียนเทพศิลป์ครับโรงเรียนของผมเขาเรียนรอดอกันตอนวันพุธแล้วเขาเอาคาบในวันพุธอะครับไปใส่ในวันอื่นหมดมันก็เลยทำให้พวกผมในช่วงรอดอครับในวันอื่นที่ไม่ใช่วันพุธจะต้องเรียนถึง 6:50 ในบางวันก็ 6 โมงซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ไม่มีเด็กคนไหนอยากเรียนเพราะฉะนั้นสภาพก็คือหิวแล้วสิ่งที่กินได้ก็คือมาม่าซึ่งมันก็อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพอะครับในระยะเวลานานแล้วก็เราก็เลยอยากเหมือนหาอะไรที่ดีต่อสุขภาพของเด็กมาให้เขากินนะครับในช่วงที่เรียนรอดอในช่วงนี้ครับคือจะบอกญาติโยมเลยนี่คือตัวอย่างของสิ่งที่เราอยากเห็นเกิดขึ้นกับเย็บเซ็นเตอร์หรือ Youth Empowered Partnership Center นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอยากเห็นว่าจริงๆปัญหาที่เยาวชนเห็นคือเรื่องอะไรอย่างเยาวชนในฐานะเภสัชกรอาจจะเห็นเรื่องนึงน้องเวกเตอร์ก็อาจจะเห็นเรื่องนึงแล้วแก้ปัญหาตอนนี้ก็คือทุกคนมีอาหารสุขภาพทานเวลานี้ขออนุญาตกล่าวก่อนว่าตอนนี้ยังเป็นอยู่ในช่วงที่พยายามจะหา process หาแบบเพื่อที่จะสร้างระบบอะครับคือแนวคิดของผมอันนึงเชื่อว่าการที่มีระบบที่ดีจะทำให้องค์กรยั่งยืนครับผมเชื่อว่าถึงผมอยากสร้างองค์กรที่ถึงผมตายไปแล้วองค์กรมันอยู่ได้มันยังทำงานต่อได้อยู่ซึ่งส่วนหนึ่งของเด็กทำกินนะครับผมก็อยากสร้างให้เป็นเหมือนกับว่าพอเขาหลุดออกจากความเป็นเยาวชนอาจจะในช่วง50อะไรอย่างนั้นนะครับก็กลับมาช่วยสอนกลุ่มเด็กพวกนี้เพื่อที่จะได้ปั้นกลุ่มเด็กตรงนี้ครับไปทำต่อไปเรื่อยๆเราต้องรอถึง50เลยเหรอครับโอ้ไม่จำเป็นครับแต่แบบต่อได้เลยคือเราอยากเอา success case อะครับมากลับมาช่วยพัฒนากลุ่มเด็กพวกเนี้ยครับดีงามมากเลยคือต้องบอกตอนนี้ยังอยู่ในขั้นก่อร่างสร้างตัวใช่ไหมครับคือหมายความว่าโดยแนวคิดที่กำลังแก้ตอนนี้ก็ยังเป็น process บางอันเช่นเมื่อกี้ที่น้องเวกเตอร์เล่าถึงเรื่องของ UX UI UX นะครับgraphic design graphic design ก็คืออันนั้นน่ะก็คือทำแล้วก็ได้ค่าขนมด้วยแล้วก็เป็นเหมือนกับว่าทำให้กับบริษัทจริงๆเลยณตอนนี้ยังเป็นใน small scale อยู่ครับใน small scale แล้วก็มีเขาก็อยากทำดีไซน์ product ของเขาด้วยแล้วก็จะเข้าไปช่วยเทรนเข้าไปช่วยให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับเพราะว่าโครงการเราอยากให้เยาวชนสามารถลุกขึ้นมาทำด้วยตัวเองเราแค่เป็นส่วนหนึ่งส่งเสริมเราช่วยเขาเฉยๆตอนนี้อายุเท่าไหร่นะครับตอนนี้อายุ15ครับอายุ15อาจารย์คัตสึเพิ่งเกษียณเมื่อวานครับ
ครับ แต่พระสงฆ์ไม่สามารถทำฉันได้เองใช่ไหมเจ้าค่ะต้องมีญาติโยมประเคนแหมก็เดี๋ยวมีโครงการเด็กทำกินมาเป็นเด็กวัด มาช่วยประเคนก็ได้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเด็กวัดอยู่แล้ว ใช่ไหมเป็นเด็กวัดอยู่แล้วดีงามมากเลยได้ข่าวว่าเมื่อกี้ทานบะหมี่อะไรนะบะหมี่เกี๊ยวลงผีไปเรียบร้อยแล้ว โดยการสั่งของพี่อ้อมใช่ไหมนะคราวนี้เดี๋ยวฝากเวกเตอร์ฟังอันนี้แล้วว่าในส่วนของเย็บเซ็นเตอร์ Youth Empowered Partnership Center ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแนวคิดอะไรยังไงและตัวเวกเตอร์ฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเขาเรียกอะไรอยากจะมาร่วมยังไงบ้างเพราะว่าก็จะเป็นแนวคิดเรื่อง Youth Led เหมือนกันก็คือนำโดยเยาวชนเห็นเยาวชนริเริ่มเยาวชนสานต่อโดยมีผู้ใหญ่ร่วมขบวนการแล้วกันso back to you in Thai or in English English and Thai because we need to include Heidi as well now Heidi I think you learn Thai culture when you don't understand anything you smile that the way that Thai people do in our culture okay back to you น้องอ้ำ yeah so in English right and yes English and then okay for Youth Empowered Partnership Center we focus on youth-led project or initiative again youth-led not Youth-led. useless Yeah. useless it mean ไร้ประโยชน์ youth-led นี่คือนำโดยเยาวชนนะครับokay yeah and it's like just like I mentioned previously that we are Youth Center we are not looking for volunteer IBHF Foundation we for sure looking for volunteer but for Youth Center we looking for the network the youth that we can empower like in the case of non-vector we see they're inspired they like try to initiate something by themselves but for just youth themselves they maybe just can do it in a small scale but IBHF Foundation on behalf of Youth Center we can make it like bring it into the larger scale like regional scale or international scale okay using our partnership our network we can support in terms of that but they already collaborated with their his friend in Australia already in the global scale but we can expand the network okay and IBHF Foundation we also have like experienced people that can give them an advice like for example ยมม่อนยมหนึ่ง yes who can help you know so you cannot that's non-vector training program is like a solid example of what we are looking for Youth Center. Okay. We like to empower youth to initiate something with their like inspiration. And from what I heard from you, it's just like now there is no such a concrete activity yet because you waiting for the initiative of the youth, right? We want to empower. Yes. We want to support. Yes. But we kind of put responsibility on his shoulder, something like that. It's not that. But if he want to join us, you are definitely welcome. Okay. But this is a good example of what we are looking for. Okay. So it's just like when you see problems, you try to find a way to solve that problem by yourself and in a way want to pass it on to next generation as well. Think more about sustainability. Sustainability in terms of the make it last long, right? Not just only in your age, but also the next generation as well. น้องแอมค่ะโซค่ะมีโซโอโซน้องโซ
Now I think we we now at the end of the talk. What I would like to ask all of you. So right now you can hear right the idea of Yep Center. We want to support. We want to empower, but on the other side of the coin, it's just Yes. like we want youth to lead. We want to follow your lead. That's the idea, right? So not just only because so many youth organization, it's just like managed and how can I say driven and sometimes dominated by adult, which is not what we want to do. We want to listen to youth voice and make that voice be heard louder and more clearly. So now, from your side, because you already heard the director of the Yep Center, what do you think that maybe Dek Tamkin and also Yep Center can collab on the something that maybe benefit the world? And after you, we're gonna ask Heidi to give us, her thought about from the youth who received lifetime shaping award, shaping award. Then what you want to pass on to this generation, the generation of the present, right now, and also the gift. So from Victor first. Oh, how should I start? Don't worry. Okay, so I have to preface again. is my personal agenda and also the organization's agenda that we want children of the next generation, not just ours, but for every generation after to realize that in society there are always problems exist. The problems always exist in a society where it is not perfect. So we want these groups, these children to raise up, to stand up for maybe the not so fortunate group of people. We want them to have the skill set, the social understanding, and the social mind to help out these people. So I think that bringing a group of youth, or letting a group of youth lead the way first to create social impact, social awareness, things like these can greatly impact the future of not just us but the earth. I believe that, as Dr. Sirikun said, sustainability is not enough right now. We have to look forward to regenerative. We have to look forward to give back to our world that gave birth to us, to give back to the society that has shaped us, and bring something of value to the greater world. Not just blindly believing that our life is the most important, but to know that life as a humanity is all important. Okay. So I think that Yep Center can play a huge part in the future I envision. Thank you. Wow, it's just wonderful. But I need to ask again if you can, give us more like concrete example, or the idea is okay. Like because you already saw what we, gather people the last Saturday about the Bangkok Dialogue City, SDGs, and totally business, religion, education, and media, something like that. And you saw in the morning as well, right? So from what you saw, if you can just ignite us, maybe to inspire us that what you see that Dick Tamkin and yourself
and I Behalf Foundation by Yep Center, led by this director, can do together? I believe that I believe that the next generation, by training them, by letting them acknowledge social problems, letting them work on it, letting them acknowledge it, can lead to a world where they can stand up for themselves. They can, they can start doing things that will benefit by virtue of them just acknowledging it. By acknowledging, people will unconsciously start trying to improve the situation of the world. So I think that training, educating, letting them work, letting them lead will eventually create a future where humanity as a whole will acknowledge social problems, environmental problems, and many much more. So I think that the starting place is youth. Oh, thank you. So youth, again, not the future, youth, the present. Very nice. Thank you. Even a bit abstract, but you can see that this is kind of inspires because the way that Rector himself, raised by great parents, and let him or inspire him to work on his own to solve the problems. Even sometimes it's about, number two of SDG, zero hunger, but still, when you work on your own problems and you have empathy, you see that this is the same problem that everyone face. Now it can link, from Rodor, Rotesserin, who kind of wanted to have something maybe linked to the problem of the hunger in Africa. And then I have good bumps because now I can see that you are the present indeed. So thank you very much. Now, Heidi, because we need to save the best for last, can you in the queue for a bit? I want the director of the Yep Center to talk, to respond to what Vector just said, or if you have anything like as your final thought to our audience, please feel free to. Maybe you can, invite people. How are we going to have someone like Vector? Yes. More than this, we cannot find another Yom Mon Yom Nung, right? Yeah, And yes. they just have non Vector. I have a question. I've been holding this question for this whole time. That's Nong Victor, are you like, is it just you that's so outstanding in this generation, or is it normal for this generation that you want to do something for the humankind? Most definitely not. Mm. No, I don't believe. I know that there are many others like me. There are a lot of people who are just like me who believe. Okay. Wait, was the mic off? Oh, that's embarrassing. No need to worry. Wait, do I have to repeat again? Do I have to repeat again? Yes, please. Okay, so Take two. Go. The quick answer is most definitely not. I know for a fact that there are a lot of other people that are just like me, that believes in that the youth can lead the world to a better future, not for just them, but for humanity as a whole and for Earth as a whole. However, a lot of them still lacks. They don't have the skill set, or they don't have the resources to stand up and start doing something. So I want to believe that Jeff Center can help seek out these people and give them the resource they need to help the world, give them the knowledge to help out the world. Thank you. Thank you. Wow. So you asked the right question to the right person. Now Yep Center can begin with Vector and director. And what your question lead to? Yeah, this
I would say I totally agree with อาจารย์ต้อม said in last อาจารย์ต้อม is กสม กส ปิติ ม กา ปิ ร ติการสิทธิเดช right? Yes. Yeah, I totally agree that he said, yeah, he totally believe in youth. He have faith in youth because they are the generation that will live in the future world. Yeah. So it's important to hear them, to learn what they think, what they want to do. So I think, yeah, what Vector just share is like yeah, it's in alignment with our Yep Center, what we wanted to do. Yeah. So I think I hope that this will be our beginning. Yeah. Thank you so much. So wait and see. Yeah. Not wait. You cannot wait. You need to do it now. So Yeah. let's see what Director Palin and the Vector, the team leader of this center can do together. And if I may ask, how many members of your team in the Dek Thamkin? I speaking about just the core team. The core team composes mainly of me. I am the director. Now you're the same as us. So she's just only director. Just one. Okay, but the there core team. are others. So the main line of thinking right now is that every person who joins Dek Thamkin is a part of the program. Maybe not now, but the future they will. So right now, if we are talking about the core team, it's just me and like two other people that are heavily involved in the thought process of the whole organization. ดีงามมากเลยญาติโยมฟังแล้วเป็นไงครับเห็นความคล้ายคลึงระหว่าง IBF Foundation Yep Center และน้อง Vector เป็นการตอบโจทย์ คือด้านหนึ่งเราเชื่อว่าแค่หนึ่ง individual ก็ can change the world นะครับเพราะ individual นั้นเนี่ยเขา change small world เรียบร้อยแล้วบางครั้งบางคนเป็นโลกทั้งใบของบางคนดังนั้นเมื่อเกิดการเปลี่ยนแปลงโดยคนคนหนึ่งก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกทั้งใบได้ตอนนี้เข้าใจว่าเวกเตอร์ตกหลายคนเข้าเรียบร้อยแล้วนะคอทีมงั้นก็เดี๋ยวมีอะไรมาช่วยกันแล้วกันทอนญาติโยมเดี๋ยวรอว่าตอนจริงๆน้องเวกเตอร์เรียนอยู่ไม่ไกลอยู่แล้วใช่ไหมครับเพียงแต่ว่าวันพุธจะต้องเรียนรอดอด้วยขออนุญาตนะครับคือเทอมหน้าไม่มีรอดอเทอมหน้าไม่มีรอดอแล้วรอรักอย่างเดียวใช่ครับอย่างที่พี่ตุ๊กมาทักเลยพี่ตุ๊กน้องหยอกกลับแล้วนะ Okay so now Heidi your final thought for the young generation both Palin and Vector what you learned the lesson learned that you took from your time and now you're a great leader in somewhere that I cannot mention but you always do good deeds and also be a part of greater things. Yes. So again, thank you so much both of you for sharing your inspiration and your life story and motivation for the initiatives that you have. The takeaway for me that really came across is that you both have great self-awareness. And great self-awareness. Yes. And the reason why I say that, it might not seem like it's appropriate or it connects, but in order to connect with your community, you have to be aware of yourself and know and to be aware of what inspires you, what motivates you, what calls you to action. And that's what you guys are really displaying, a call to action. And you're acting on it. And that is very inspiring. The other thing that I saw besides the self-awareness, you're very also mindful of the challenges
and the struggles that you will face, but you're not afraid of it. You're taking it on and say it's part of the process to really connect with yourself and with your initiative. So embracing the challenges and struggles. Believe it or not, when you were talking about it, it was very apparent that you want to face everything, and you will take everything in order to learn from it and to grow, and therefore you will be impactful. So all of that is a process. I think we overlook that. Even the struggles, you can learn from that. Even the challenges, we can learn from that. And sometimes I always say there's can be a blessing in disguise in turbulent energy. So to do it with grace, to do it with patience, that you guys are all, displaying is very inspiring. And I say that also from experience because it takes all those things um, that I've actually, done in practice. It wasn't easy, but that doesn't mean that you can't try. And you guys are very much doing and trying. And so I just want to say, um, congratulations and good job, and continue to be inspired. You next year it might be a different inspiration, but continue to be inspired and dream big, please. So I dream big and go big as well. But Heidi, to be honest, I'm gonna tell Vector that don't try. Do or do not. There is no try. From Star Wars, I'm Jedi. Just kidding. You're gonna say something, Heidi? Well, the reason why I say try is because it doesn't matter whether it shouldn't be about the reward. And some people think, oh, I'm not going to try because I'm not going to get anything at the end. Leave that. That's just a distracted thought that comes in. It's an intrusive thought that comes in. It's not a positive thought. And we all get those thoughts that are not so positive. But in order to kind of keep those at bay, and we talk about this all the time, is to be kind to yourself. And when you're kind to yourself, those positive thoughts are going to come, and you're going to have the solutions. And it doesn't mean it's going to happen overnight, but they will come, and you just cultivate kindness to yourself. And when you face those challenges and struggles and your initiatives, you know that you're kind to yourself. And I'm not saying that's all that matters, but it starts there. It really does start there. So your initiative it's broader than yourself, but it starts with yourself. Charity begin at home. Peace begin at yourself, right? Begin with you. Thank you very much, Heidi. So I love the way that you eventually cultivated or integrated that loving yourself at the end. Because Vector and Pauline actually today, P. Heidi wanted to talk about, be kind to yourself, be kind to others. And at the end, she tied in very neatly. So perfect, Heidi. Okay, now for our Thai audience, I'm gonna ask Pauline and Vector to leave their final thoughts for everyone in Thai. Let's begin with you, Director of YEP Center, Youth Empowers Partnership Center Great ค่ะก็จะฝากไว้คล้ายๆที่พูดในตอนแถลงเปิดเย็บเซ็นเตอร์นะคะว่าตามที่พระอาจารย์ได้พูดเลยเยาวชนไม่ใช่อนาคตแต่เป็นปัจจุบันซึ่งปัจจุบันเนี่ยตรงกับคำว่า present ที่แปลว่าขณะนี้และของขวัญก็อยากชวนเยาวชนทุกคนมาร่วมเป็นปัจจุบันกับเรานะคะสร้างสรรค์สิ่งดีเพื่อเป็นของขวัญให้กับอนาคต
เพราะว่าเพื่อเป็นของขวัญให้กับโลกใบนี้ ขออภัยค่ะค่ะเพราะว่าเยาวชนเนี่ยหนูมองว่าเขาเป็นปัจจุบันที่จะลีดไปสู่อนาคตเขาเป็นตัวกำหนดอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นมาร่วมกับ Yep Center กันนะคะหวังว่าจะมียอดผู้เข้ามาร่วมเพิ่มขึ้นคราวนี้ของเวกเตอร์ครับเอาถือโอกาสตบพี่ๆเข้ามาร่วมกับเด็กทำกินกับ Yep Center มาร่วมกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆพี่เขาพูดจบสวยมากเลยเราควรจะจบไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลครับเราสามารถเขาเรียกอะไรนะสแตทเขาเรียกอะไรบาร์ไฮหน่อยแต่ว่ายิ่งบาร์ไฮเราก็ยิ่ง lift up our standard ยิ่งบาร์ไฮเราก็ยิ่งต่ำไม่ถึงไม่สิไม่เป็นไรครับไม่รีบเรา take your time เพราะว่าทุกคนกินบะหมี่เกี๊ยวไปเรียบร้อยแล้วยกเว้นพระเดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้โอเคเกือบพูดเป็นภาษาอังกฤษแล้วเป็นภาษาไทยครับภาษาไทยคือก็อย่างที่พี่เขาพูดอะครับเยาวชนไม่ใช่แค่อนาคตเขาคือณปัจจุบันตอนนี้ด้วยแล้วในความคิดผมอะความเป็นเยาวชนมันไม่ได้เริ่มตอนที่ผมเกิดแล้วมันไม่ได้เริ่มตอนที่เราเกิดแล้วมันไม่ได้จบตอนที่เราแก่แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ linger ความเป็นเด็กความเป็น the present ความเป็นส่วนหนึ่งของปัจจุบันตลอดนะครับผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่อยู่กับตัวเราทุกคนไม่ว่าจะแก่ไปขนาดไหนความเป็นเยาวชนมันยังมีอยู่ความที่เราสามารถยังเรียนรู้อะไรได้การที่เรายังมี attempt ในการลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างการที่เรามีอาจจะไม่มีเวลาครับแต่เรามีความสามารถเรามีความรู้สึกที่เราจะสามารถลุกขึ้นมาทำอะไรใหม่ๆได้ลุกขึ้นมาทำอะไรเพื่อไม่ใช่แค่ตัวเราแต่อาจจะทำเพื่อชุมชนเพื่อข้างบ้านอาจจะในจังหวัดตำบลอาจจะสำหรับประเทศอาจจะสำหรับทั้งโลกผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่มันอยู่ในตัวไม่ใช่แค่เด็กครับผมเชื่อว่ามันอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนครับโอ้โหสุดยอดเลยตบมือสิครับรออะไรงั้นเดียวคือจะบอกว่ามีอาจารย์ท่านนึงมาคอมเมนต์บอกความเป็นเยาวชนไม่ได้จบตอนที่เราแก่อายมาเลยเราคงรู้ว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่นะแต่ชอบมากเลยมันความเป็นเยาวชนไม่ได้มาตอนเราเกิดแล้วก็ไม่ได้จบตอนเราแก่ดีงามมากเลยก่อนอาตมาจะสรุปจบเนี่ยฝากญาติโยมนะครับว่านี่คือหนึ่งความพยายามของ IPH Foundation ที่เราอยากจะขับเคลื่อน Wisdom for SDGs ให้เต็มที่นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าเครือข่ายกัลยาณมิตรทำให้เกิดวันนี้เนาะหมายถึงว่าญาติโยมเครือข่ายด้อมสกายไลน์เองพาให้เราเจอกับหลายๆคนนะครับที่มาเป็นเบื้องหลังช่วยงานอยู่นี้ไม่ว่าเป็นน้องอ้อมน้องดาวที่นั่งอยู่ตรงนี้หรือพี่เมย์ที่ไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้และอีกหลายๆท่านที่ชื่อไม่หมดนะครับฝากวันนี้เราเจอน้องเวกเตอร์ก็เพราะความเป็นกัลยาณมิตรที่ดร.แอมชวนไปร่วมกับประชาคมคนพิการในเรื่องของ Bangkok for All และนั่นคือหนึ่งในเป้าที่เราทำเรื่อง Reduce Inequality เป้าที่10แล้วก็ทำให้เราเจอคุณอุ๋ยแล้วเราก็ได้เจอทางโยมหนึ่งกับโยมม่อนซึ่งเป็นคนหนึ่งบอกว่าตัวเองเป็นคนขับรถ แต่จริงๆน่าจะเป็นคนขับรักมากกว่ารักให้กับคู่ชีวิตแล้วก็รักให้กับของขวัญที่มาจากคู่ชีวิตก็คือน้องเวกเตอร์นี่เองเพราะฉะนั้นโยมหนึ่งและโยมม่อนปันฝันไม่ทันบัญชีแล้วก็จริงๆยังมีอีกหลายเรื่องที่ทำอยู่นะครับอาตมาเห็นแวบๆว่าวันที่1ตุลาคมใช่ไหมนะจะมีซูมเรื่องเกี่ยวกับการบัญชีใช่ไหมครับวันที่1เนาะเดี๋ยวเราจะประชาสัมพันธ์ให้แบบใครที่ต้องการเรียนรู้เรื่องบัญชีนะครับก็ทางด้านของวิสาหกิจเพื่อสังคมเมล็ดพันธุ์อาจารย์ดูดีก็ลืมเมื่อกี้ยังพูดถูกเลยปันฝันเมล็ดพันธุ์บัญชีก็จะให้ความรู้เดี๋ยวเราโพสต์ให้ฉะนั้นก็ฝากว่าเราช่วยกันขยายเน็ตเวิร์กคนร่วมทำดีอย่างนี้ด้วยกันพรุ่งนี้ก็จะมีหนึ่งในเครือข่ายคือคุณซีซีมาพูดเรื่องของการสื่อสารแบบสันติเนาะ non-violent communication นอน2 ทุ่มก็จะเป็นภาษาอังกฤษปนไทยเพราะว่า
ตัวคุณซีซีจริงๆพูดไทยได้เนาะแต่เขาก็จะถนัดพูดภาษาอังกฤษมากกว่าฉันก็จะมีพูดภาษาอังกฤษสลับไทยก็จะเป็นเรื่องของนี่แหละ non-violent communication สื่อสารยังไงจะไม่เกิดความขัดแย้งแล้วถ้าขัดแย้งจะสื่อสารยังไงให้สุดท้ายการสื่อสารนั้นนำไปสู่สันติไม่ใช่บางทีเราจะสื่อสารเพื่อแก้ความขัดแย้งกับทำให้ขัดแย้งมากไปกว่าเดิมปัญหานั้นจะไม่เกิดขึ้นถ้าท่านมาฟังพรุ่งนี้นะครับ2 ทุ่มก็ช่องทางเดิมช่องทางนี้นะครับที่เพจนี้ในที่สุดอาจารย์ต้องบอกว่าสิ่งที่ทั้งสองท่านพูดไปนะครับสมหัวข้อแล้ว youth as the present not the future สำหรับอาตมาเยาวชนทุกท่านเป็นของขวัญของพ่อแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้องทุกคนอยู่แล้วแต่เขาจะเป็นของขวัญให้คนให้สังคมได้กว้างไกลไปกว่านี้ถ้าเขาได้เวลาที่เป็นปัจจุบันขณะของท่านใส่ใจเขาและเขาจะยิ่งอยู่กับปัจจุบันและเป็นของขวัญให้ทุกคนได้มีอนาคตที่ดียิ่งขึ้นไปฉะนั้นวันนี้ถ้าท่านอยู่กับลูกหลานเอา present คือเวลาปัจจุบันของท่านให้กับของขวัญของท่านก็คือเยาวชนต่างๆและเขาจะยิ่งให้ของขวัญนั้นกลับมาในปัจจุบันนี้และเป็นอนาคตที่ดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ขออนุโมทนาน้องเวกเตอร์เนาะอนุโมทนาน้องแอมแล้วก็อนุโมทนาคุณพ่อม่อนแม่หนึ่งแล้วก็จิตอาสาเราที่มาช่วยอยู่ตรงนี้ด้วยน้องดาวแล้วก็น้องอ้อม and thank you very much Heidi we need to say good night now and thank you and next Thursday we're going to talk about be kind to yourself and be kind to others right so thank you for being kind to us have a good night everyone peace in one hand sad in one hand ours hand thank you bye byeโอเคเราลืมขอให้โยมแคปภาพไว้ใช่ไหม ฝากญาติโยมแคป1 ภาพน้องเวกเตอร์กับน้องแอมมองกล้องหน่อยฝากญาติโยมแคปให้นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราไปแคปภาพของไฮดี้ด้วยนะขออีกรูปค่ะ1 2 3ฝากอ้อมอีกรอบได้ไหมเพราะเมื่อกี้ไม่ได้มองกล้องน้องอ้อมเลยขออภัยมองกล้องนี้นะครับถ้าเราเห็นภาพพี่อ้อมเขาล้มลงไปเพราะเขาเสียสละนะครับโมทนาสาธุโมทนาสาธุยอดญาติโยมทุกท่านพระอาจารย์ be kind to us please แหมใครอาตมาเนี่ย be kind to ญาติโยม be kind หรือหยาบคายก่อนโมทนาสาธุนะครับอันนี้โยมม่อนกับโยมหนึ่งจะตกใจนะครับคือจริงๆญาติโยมทุกท่านจะเข้าใจแล้วก็เหมือนกับมีอารมณ์ความเป็นหมูเด้งอยู่ในนั้น ญาติโยมน่ารักทุกท่านวันอาสาธุอาจารย์คัสสึอาจารย์คงจะเหงาแน่ๆเลยเนาะเกษียณแล้วขออภัยวันจันทร์หน้าอาจารย์ก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้วใช่ไหมฮอนรออาจารย์นิดนึงอาจารย์คัสสึบอกว่าถ้าไม่มีสันติก็พาเขาไปสู่สันติพัทโทแหมสันติพัทโทคือฉายาพระอาจารย์เองพรุ่งนี้อย่าลืมนะฮอนคุณซีซีจะมาสนทนาเรื่อง non-violent communication นะฮะ2 ทุ่มจะมีแต่วันพฤหัสเท่านั้นที่เริ่ม1 ทุ่มนะฮะเพราะว่าดีไม่ดีเราจะมีน้องเวกเตอร์มาเป็นแขกรับเชิญบ่อยๆนะครับเลิกเรียนกี่โมงครับวันพฤหัสปกติเลิกเรียนกี่โมงช่วงนี้จะเข้าสู่ช่วงปิดเทอมแล้วครับเข้าสู่ช่วงปิดเทอมแล้วก็คือมาทำงานกับมูลที่เราได้ตั้งแต่แรกเลยกับเย็บเซ็นเตอร์พระอาจารย์ขออนุญาตเสริมอะไรเล็กนึงเชิญเลยครับคือเรื่องกล้องหนึ่งจับที่น้องเวกเตอร์นะคือเรามีกล้องเดียวแหละแต่เราพระอาจารย์ชอบแบบความกล้อง1กล้อง2คือเรื่องที่พระอาจารย์กล่าวครับ youth is not youth as the present not the future ครับผมคิดว่าอาจจะลองปรับเปลี่ยนนิดนึงกลายเป็น youth is not just the future but also the present ได้เลยครับขอบใจมากเลยงั้นก็มี present ให้ present นะครับอันนี้เป็นเกียรติบัตรที่มอบให้กับน้องเวกเตอร์ด้วยกล้องไหนก่อนตรงนี้นะคะ1 2 3
โมทนาสาธุนะคะเบเตอร์ so youth not just the future but also the present from the present and future all of us โมทนาสาธุค่ะน้องอาม thank you everyone พระอาจารย์ that's a good one มุกคำว่า be kind หรือหยาบคายมุกนี้ใช้ได้ครับอาจารย์โอ้โหมีการ approve มุกกันด้วยนะ อาจารย์ก็สื่อบอกวันที่30ต้องไปโรงเรียนเจ้าค่ะโมทนาอาจารย์ใครจะคือเราโชคดีมากเลยนะที่มีแบบด้อมคุณภาพอาจารย์เกษียณสำราญโอเคฮอนเจริญพรญาติโยมทุกท่านไปแต่เพียงเท่านี้คือจริงๆจบไลฟ์แล้วทำไมโยมยังไม่ไปไหนกัน โอเคฮอนโมนาสาธุมาขออนุญาตจบไลฟ์แต่เพียงเท่านี้เจริญพรฝันดีราตรีสวัสดิ์โมนาสาธุฮอน